Amasan, phat phatah a iga mu uvin, Presbytery tohgon dungjuiyin, khotina, houbung tin le houbung lamkai ho le, tenga le khosung haosa ho documentation bol ding ti tohgon che jing. Tuni hin Khomunnom houbung ihung lhung tauvin, tu phat na hi houbung lamkai ho cheng toh houlimna phat chomcha ihin nei diu ahi. Tua hi phat chomcha khat Khomunnom a houbung lamkai, houbung upa ho toh houlimna phat iga nei diu ahin, hiche masanga chun houbung upa tunin chulai mun hin thum Khomunnom houbung upa ho hung khom thei uvin, amaho self introduction ga nei masapen u hitin, masapen a min le tenga le ordain kum ho iga seipeh leu kipa um inte. Ka kipah e. Keima kamin chu hile Upa C. Kholet Lhouvum ahin, kapen kum tarik 7, lha 7, 1968 a peng kahi je. Chuteng le houbung lhacha kin bolna dinga eina lhendoh u, 2020 kum 2020 kum in lhendoh kahin, February tarik 12, kum 2021 nin Pakai lhacha natong dingin Upa Kilmang Mangzel moderator khut a PC Songpijang houbunga ordain kahi je. Ka kipah e. Kipa um e, abanin. Keima Upa Lhunkholam hi, Lhunkholam Lhouvum hung penna 1945 kumin Mauvom Manipur a kapengin, 1961 in, 60 kumin Tumlhang a kahung chengin, Tumlhang a konin 1977 kumin Tumlhang a konin Khomunnom a kahung chengin, upa kahina chu Ngalsong Presbytery, Khompi, Molkhang, 1972 kumin upa ordain kana hi in. Hikom kho kisanna hin, Tumlhang a kahung som lai chu chun mi sagi get kahiuvin, chuho lah chun khovai a kihoukhom ho chun secretary in eigong uvin. Hikom a hin, Pachonglen haosa hi kumin jong kapangin, anina in Upa Ngulkholam haosa hi kumin jong kapangin. Kipa um e, abanin ga che u hitin. Kei kamin hi Upa Jamkholal Lhouvum kahin. Houbung upa kana pan hi 2011 kumin Songpijang Presbytery Session a houbung upa ngapdet kana hi ahi. Tuchan geijin Khomunnom a houbung upan Pathen jalin kache jingin ahi je, ka kipah e. Kipa umin, aban ga che u hitin, tuin houbung thudol a kidohna neocha cha ga nei u hitin, houbung ahung jing teng ahile houbung kimanchahna ho lam chom chom ho kidohna chomcha cha phat iga nei diu hin, akhatna hin houbung hi itia hung kiphutdoh ham, teng ahile kiphutdoh dan achomlam tah iga seipeh thei diu ham? Ka sei thei jing kate. Houbung hi Tumjang kho a konin 77 kum a Khomunnom kho ana kisat toh in, houbung jong 77 kumin houbung hi houin ana kinei hih jongle in mun a Pathen houin ana kinei tan ahi je. Ahinla sorkar deisah dungjuiyin 78 kumin Khomunnom kho hi sorkar in eina ngapdet pau dungjuiyin houbung jong hi 77 kum a dingin kilolna le kiphatsahna akinei tan ahi. Tuni chan geiyin 78 kum a dinga hi houbung jong hi kichepi ahi tai je. Kipa ume, houbung kiphutdoh kum ho iga he uvin, ahile abana dohna nina ga che u hitin, tupet a hi houbung upa ijat um a, committee member ijat ham, chule houbung pilhing le chapang member ijat um ham, iga seipeh thei diu ham? Henge. Tupet hin houbung upa mi thum ka um uvin, committee member hi mi gup ahiuvin. Amaho min chu Milunlun Lalhouvum ahin, Milunlengin Guite, Milun Paohao Lhouvum, Paoneh Lhouvum, Lamkhojon Senjung, Omit Senjung ahiuve, amaho hi committee member ahiuve. Chuteng le houbung pilhing hi 98 ka um uvin. Chapang hi 52 aumin, agoma 150 kahiuve. Kipa ume, dohna aban ga che u hitin, houbung upa ina molliamsan u. Ahilou ahile, hiche kho a houbung upa dinga ana kilhengdoh, ana pemdoh um jeng am? Hiche Khomunnom kho houbunga dinga hin upa pemdoh ha aumpon, ahivangin Upa Ngulkholam Lhouvum hin eina molliamsan tauvin ahi. Kipa ume, aban hin houbung sunga hi committee ijat inei uvam ti ngai le, hiche chu ipi ipi ham ti chu neiga seipeh thei diu ham? Henge. Houbung sunga committee bahkai hi nga aumin, khatna R&D Development Committee ahin, Gamthah Literature Building Committee, chuteng le Christian Children Department, chuteng le Festival, hijat chu houbung sunga committee bahkai kanei u ahije. Kipa ume, committee nga iga nei uvin, toh jat chom chom houbung sunga tohgon ho jong um intin, houbung committee sunga committee bahkai nga ume ti chu iga he uvin ahi. Abanin ga che kit u hitin, houbung tin hin project anei jin lam chom chom in, missionary somna lam hintin, ahilou ahile construction lam, houin sahna lam hintin, ahilou ahile project iga chepi u. Houbung in tua tohgon chepi jom jing iga nei uva, iga seidoh thei diu um am? Tuchan geija houbung in tohgon a ga kinei ga kichepi jom jing hi, building lam hi, houin sahna lam sang hi, tuchan geija hi Pathen jal a kachepi jing jing u ahije. Houin sahna lam hin, houin jong chai ahi dede tan, kipa umin ahi. Abanin ga che u hitin, houkai khomna lang sanga hi, hapta sunga kikhop dan lhangpi, PWF hen lang, PYF hen lang, chuteng le chapangte lama hen lang, ahilou ahile houbung in kikhop dan ho hi, hapta sung hitam, lha sung hitam, ahilou kum sunga ga kimanchah dan lam chom chom ho iga seidoh thei diu ham? Henge, ga seidoh thei u te. Lhaseh le lhatin a hin hapta masapen hi houbung lhakai kikhop akimang jin, ahapta ni channa khu building committee in hou lamkaina anei jin, Pathen houkhomna akinei jin ahi. Chubana Relief Development in jong hapta thumna pa hi ala jin ahi. Aban kitna hapta lina pa khu Gamthah Literature in ala in, chuteng ahile lhatin a hi Sunday hapta masapen pa hi PYF hon lhakai kikhop in ala in, alha nina pa hi festival hon ala in, chuteng ahile PWF hon jong kikhopna hi lhatin a hapta khat hi aladoh u ahije. Houbung kikhop khomna ho a lhakhat sunga bahkai a ga kikhopna hi nupite lam hihen lang, khangthahte lam hijongle, tuni chan gei hi Pathen jal a lhatin a hi hapta khat pa hi kiladoh jing ahi, hapta seh hi kilu jing ahi ti jong kaga phondoh tha ahije. Kipa ume, houbung sunga lam chom chom a hapta hapta committee um hon jong houkai khomna ho ga lamkai ti chu iga ja tauvin, tun houbung sunga hin lhagao lama kisuhhalna, houbung mite dinga lhagao ana kivahna, camp, crusade, seminar ho tobang ho hi tukum sunga Khomunnom houbung hin inei kha jeng uvam? Henge, kipa um ten Pathen jal a tukum sunga jong tahsa le lhagao a kisuhhalna akinei jin, crusade ho jong akinei jin, chuteng ahile kihilna lam chom chom a seminar lam chom chom ho jong akinei jing e ti kaga seidoh ahije. Kipa ume, Pathen thilpehna lam thudol in ga che kit u hitin, Pathen a thilpeh tolom jat chom chom houbung hin inei jiuvin, houbung sunga houbung mite dinmun ho jong hi chom chom kiumin, hiche thudol a hi target ho ham ahilou ahile, soma khat pehna lam hen lang tolom jat chom chom a thilpehna lam sanga hi houbung mite hi dinmun ho hi iga het thei diuva ga seidoh ding inei le, iga seidoh pi le chun phante. Ka kipah e. Houbung chairman hina toh dungjuiyin Presbytery a target ho jeng jong hi kumkim lam chun sum ching ho a konin pehlut dan akingailhah in, atamjo hi tuni chan geiya hi Pathen jal a pehlut ahitan ahi. Chuteng ahile, houbung sunga tolom dangdang ho jong hi Pathen jal in apung jingin, akimachal jing jing e ti chu kaga seidoh tha ahi je. Kipa ume. Pathen jal in houbung jong ahung che jom pen, Khomunnom houbung jong kum sot tah ahung che tan, houbung sunga hi theologian, pastor natong hen lang hilou, natong khel lou jong hijongle, teng ahile, missionary hintin evangelist, hiti ho tobang ho hi i houbung sung uva hi member ho a kona um jeng am, teng ahile amahon atohna mun ho jong hi aum jeng ahile iga seidoh thei diu ham? Nge nge. Pathen jal in Khomunnom kho le houbung a konin tu dinmun hin, Gollhang Kaiginlen Lhouvum ama jong hi Pro Pastor ahi pet hin, tuhin Bolsol gamkai muna ama hi Pastor Ropeng toh mopohna apeh u ahi je. Chuteng ahile mission worker a hin houbung Khomunnom houbung a konin Milun Lampau hi Doctor Haja a teacher in apangin, chuteng ahile Milun Nehhao hi Inchi Banglo, Leichi Banglo, Leichi Banglo, Milong ho kho ama hi teacher in tuni chan gei hin amani jong Pathen lungsetna jal in hiche Khomunnom houbung a kona hi Synod worker a pang jing ahi nalai uve ti kaga phondoh thei ahi je. Kipa ume, houbung member lhomcha, pitling member 98 ti sim ahin, ahinla hiche ho lah a jong, tupet a hi Pro Pastor khat le mission worker, CHT Synod Noja mi ni apang e ti chu iga ngailha uvin ahi. Ahin tuhin Pu Chairman, Golden Jubilee, Songbung Presbytery in igaldoh jing u kum 2026 a iga galdoh nauva hi Presbytery in tohgon khat anei lah a khat chu houbung tinin hiche Golden Jubilee manna dinga hi i houbung tina melchih ding thil khat khat gasem ding ti tohgon um ahin, hiche a hi Khomunnom houbung hin tohgon inei jeng uvam ti jong chu aum jeng ahile iga seidoh thei diu le kipa um inte. Nge nge. Ga kisei le. Presbytery i kipasip dungjui uva Khomunnom houbung miten jong kum 50 Jubilee imanna diu melchihna le hetjingna dingin Khomunnom khotol houbunga manchah dingin khompi khat jong kaboldoh uvin. Chuteng ahile Synod PWF khompi jong akimangin, Pathen jal in jomolso hoikeiya jomolsona akichang e ti jong kaga phondoh thei ahi je. Hiche jouse chu kum 50 Jubilee hetjingna ding le geldohna dinga kaga thilbol u ahi je. Kipa ume, lhangpi a houbung dinmun ho ga kidohna ho chu chan chu hitahen lang, tuhin houbung upa ho thum um uvin Presbytery sunga amahon jong tukum Golden Jubilee iga manna diuva hi kipa thu hilouva hile ga seidoh nom inei jeng uvam? Songbung Presbytery Pathen puina jal in kum 50, kum 2026, kum kit teng khu le Golden Jubilee mang ding hitauvin, hiche thudol a hi kam khat kam ni ham, cheng khat cheng ni ham, kipa thu tam hilou ahile, Presbytery sunga houbung mite ga het dinga ga seidoh nom inei jeng uva ahile, i upa hoa konin phat chomkhat ngailhahna ga nei u hite. Ka kipah e, kei jong Pathen lungsetnan kum 80 chung ka hitan. Hijeh chun hiche Golden Jubilee hi kimu le ti chu Pathen henga kana thum ding ahi jeh in, Pathen in eimusah tei le ti hi kan taona jong ahi jeh e, chan chu ga pon ahi. Kipah ume. Upa Pun jong hung seipeh leu. Pathen loupina chang hen lang. Amen. Golden Jubilee kum 50 lhinna hoikeicha Pathen in eivailhun ding tah jeh in jong avel in Pathen ka thangvah in ahi je. Presbytery kum 50 ilhun u toh kilhon in, houbung jouse jong ka jana salam kahin pen ahi je. Chuban in pastor, minister inei ho ahin, chuteng le upa inei ho kon khat sel, mol inei limsan ta jong leu, tua adam chengin kin bolna loupi tah imu nau hi, mo hilou ding hi kei jong ka gingchan ahi je. Ajeh chu Pathen in kum tamtah eina pui uva, kum 50 lhingset hoikei eipui nau bana hin, Ka ngeh nom pen le ka seidoh nom pen chu, hiche Jubilee kum hi lungmonna kum hihen lang, lhamonna kum hihen lang, phattheina i gamsung u le i namsung u, i Presbytery sung u hin, lhagao le tahsa lamin jong phatthei i chan nau Jubilee hile ti hi ka phondoh nom e je. Akipah lou te dingin jong kipana, lhagao mangthah te dinga jong lhagao hatdohna, hitachun kingailu lou te dinga jong kingailutna Jubilee hihen ti hi keima Pakai lhacha kahina a, houbung mite jouse het dinga ka phondoh ahi je. Pathen in Presbytery kum 50 phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Upa pun, chairman pun jong sei ding anei le. Ka kipah e, kei jong cheng khat cheng ni ga sei jing kate. Adeh in i Presbytery u hi, Songbung Presbytery hi naochaga bangin genthei tah le lungleng vai tah in hinkho ana som jong leu hen, mihem vet in naochaga genthei bangin ana kigel jong leu hen, Pathen in eina pui jing uvin, pastor ahin, chuteng le houbung upa ahin, chuteng le missionary adang dang Pakai lenggam a kin bol a tamtah jong Pathen in eitundoh peh uvin, chubana jong kum 50 lhinna Jubilee chan gei jong eipui lhung ji uvin, hiche Jubilee kum 50 Jubilee hi lhagao mangte jong lhagao huhdohna a ahung chan uva, chuteng lhagao dammo te jong lhagao damna ahung chan uva, tahsa dammo te dinga jong tahsa damna, kingailuto theilou dinga jong kingailuto theina, kilungset theilou dinga jong kilungsetna kum 50 Jubilee ahung hi theina dingin Pakai lhacha keiman jong hiche Songbung Presbytery Jubilee kum 50 channa hi loupi tah a Pakai jal a mangchai ding le mang jou dingin Pathen mina kahin phongdoh kit in ahi je. Lamkaite jouse Pathen in aphat ma som jing tahen, ka kipah e. Kipah umin, Khomunnom houbung upa ho a konin houlimna, tiangai le lunggel ngaitona seina jong iga nei tauvin, houbung jong amachal jingin, tiangai le houbung mite jong Songbung Presbytery Golden Jubilee ga galdotna in kigotna lam chom chom in anei ho thu jong iga ngai tauvin, Pathen in Khomunnom houbung hin tiangai le i upa ho jong damna pe untin, kipa le thanom tah Golden Jubilee mangkhom dingin Pathen in houbung mite jong umpin panpi jing tahen. Kipa e.